blessuð og velkomin hingað í Norðurljós á úrslitakvöld músíktilraun árið 2026. Má ég heyra þess ykkur? Það eru 11 hljómsveitir og listamenn sem ætla að skemmta okkur hér í dag og kvöld og reyndar 12 vegna þess að eins og venjan áður en að eiginlegar músíktilraunir keppni byrjar þá það sigursveitin frá árinu áður sem ætlar að byrja og við ætlum að hafa það akkurat þannig núna í dag. Þannig að taki vel á móti 12. hljómsveitinni, sigurverðina frá því fyrra, hljómsveitin Geðprýði og góða skemmtun! Skapóttin megi, hún heilög, hrein, hún þín,
kærlega fyrir að hafa okkur músíktilraunir. Við óskum öllum góðs gengis í kvöld. Seinast lagið okkar kepptum við með í fyrra, eða við spiluðum í fyrra á músíktilraunum og þetta Móðir vor. Hljómsveitin Geðprýði, sigur vegarandi frá því í fyrra. Gefum þið gott klapp. Og þessi hljómsveit búin að lenda í alls konar ævintýrum síðan í fyrra, búin að spila á Aldrei fór í suður og spila á Iceland Airwaves og fara að spila í útlöndum og hitt og þetta. Og þetta allt saman liður í því að sigra í þessari skemmtilegu keppni sem búin að vera í gangi allar götur síðan 1982. Þetta er meira en 40 ár og ég sem heiti Ólafur Páll Gunnarsson hérna kynnir
og búinn að fá að vera það í 30 ár. Jafn lengi og Jón Skuggi hljóðmaður búinn að vera hljóðmaður. Ef að gefa okkur til dæmis smá klapp. Já, það er sannur heiður að hafa fengið að vera með í þessu alla þennan tíma og mér finnst þetta alltaf jafn skemmtilegt og ég veit að ykkur á eftir að finna skemmtilegt hérna í dag og fram á kvöld. Kannski hérna rétt upp hendi sem hafa komið á músíktilraunir áður á úrslitakvöld. Það er alveg svona slatti, já. En rétt upp hendi þeir sem hafa keppt í músíktilraunum. Það er líka bara alveg hellingur. Og það er fólk í dómnefndinni líka sem hefur keppt og sviðsmennirnir þeir hafa keppt og allt mögulegt. Ég lagði aldrei í það á þessum tíma. En það er nú önnur saga. En þetta eru 11 hljómsveitir eða hljómsveitir og atriði sem ætla að spila fyrir okkur hérna í kvöld og keppa titilinn Sigursveit eða Sigurvegari músíktilrauna 2026. Það voru 4 undakvöld, það voru 2 bönd og atriði valin eftir hvert kvöld. Salurinn valdi alltaf annað bandið, dómnefndin hitt og svo bætti dómnefndin við 3 til viðbótar þegar allt var búið. Og þetta eru hérna í þessari röð. Fyrst er það Falin Gjóður sem er að koma sér hérna fyrir á sviðinu. Svo er það Myrkviði, Sötsi, Óvíum, Þrumudætur og svo gerum við stutt hlé. Og svo er það Noisegate, Brenninetla, Lára, Impassive, Út allt og Appelsín og svo Gammósíður og þetta er alls konar músík og ég get lofað ykkur því að þetta verður skemmtilegt kvöld. Þetta er búið að vera virkilega gott ár og þetta er alls konar músík. Við fáum instrumental, svona dansmúsík, eitthvað svoleiðis, svo er þungarokk og það er allt mögulegt hérna í boði. Og þessi hljómsveit sem er hérna núna, fyrsta hljómsveiti sem ætlar að keppa, allir spila 3 lög, á undakvöldunum voru það 2 lög, en í úrslitunum eru það 3 lög og stundum hefur það verið þannig gegnum tíðina og meira sér oft að hljómsveitirnar hafa bara verið búnar að búa til 2 lög þegar þær koma og keppa og þurfa svo að nota þessar dagana sem að líða þarna á milli til þess að bæta við 3. laginu. Og þetta eru strákar sem þeir eru úr Vesturbænum stendur hérna og þeir eru 15 til 16 ára og þegar þetta unga fólk skráir sig til leiks þá skrifar það oft svona einhvern smávís texta hljómsveitina og þeir segja hérna það bar svo til þessa mundir að 3 guttar ýmist úr Vesturbænum eða Hafnarfirði komu sér saman að stofna mikilfenglegustu hljómsveit allra tíma. Hljómsveitin skildi draga mikinn innblástur frá hljómsveitum eins og Þursaflokknum og Frank Zappa. Tónlistin blandar saman guðdómlegum laglínum og skondnum texta til að skapa nýja uppáhaldi þitt. Tónlist sem lætur þið líða nákvæmlega eins og gjóði í felum. Þetta eru Aron Eli Arnarsson á bassa og söngur, Baldur Þórarinsson, hljómbor og söngur og Þorri Hrafnsson á gítar. Þetta er hljómsveitin Falin Gjóður. Gefum þið gott klapp og góða skemmtun. Já, takk fyrir. Má ég vera að kynna aðeins eitthvað? Aðeins vera að sinna. Já, ok. Smá teknilegur örðurleika. Kom með annars. Kom með. Nei, strax. Fyrsta lagið sem við tökum fyrir ykkur hér í kvöld heitir Skógarberjakona og það fjallar sem sagt sambandið hans Þorra við Skógarberjakonuna. Já, meira það í laginu. Ekki alveg strax. Nei. Takk fyrir. Já, við vitum það. Kom með. Ok. Baldur. Skógarberjakonan og það ekki nema vona
að sjá Skógaberjakonu í kvöld. Skógaberjakonu í kvöld. Skógaberjakona, það ekki nema vona að sjá Skógaberjakonu í kvöld. Skógaberjakonu í kvöld. Látum skógaberinn taka öll völd með Skógaberjakonun í kvöld. Skógaberjadrengur og ég get ekki beðið lengur eftir Skógaberjadrengnum í kvöld. Skógaberjadrengnum í kvöld. Skemmti mér í heila öll með Skógaberjadrengnum í kvöld. Skógaberjakona og það ekki nema vona. Skógaberjakona, ég elska þig svo heitt þar til sólberið á himninum springur. Á skógarberjakvöldin verðum við alltaf svo sveittir þig læða skógarberjafingur. Allt saman það hverfur þegar við erum skógarber, gleymum öllu rennum við saman. Drektu mér einn löðrung ef ég nokkuð tíman fer að vera skógarberjaber er svo gaman. Fuglaberin góðu eiga ekki róð í þig og hvorki garðaber ég líkberinn heldur. Komdu hingað vænan og skógarberðu mig, fyrir þig ég alltaf svo auðveldur. Skógaberjakona, það ekki nema vona að sjá Skógaberjakonu í kvöld. Skógaberjakonu í kvöld. Skemmti mér í heila höll með Skógaberjakonun í kvöld. Skógaberjakona í kvöld. Skógaberjakona í kvöld. Skógaberjadrengur í kvöld. Skemmti mér með honum í kvöld. Skógarberjakvárið í kvöld. Strjúkur mig hárið í kvöld. Skógarberjadrengur í kvöld. Ég get ekki beðið lengur í kvöld. Skógarberjakona. Skógarberjakona. Takk kærlega fyrir. Næsta lag sem við ætlum að flytja fyrir ykkur lagið Enginn, sem svolítið svona hugsað eins konar sexy forleikur að laginu Geltinum Gabriel. Þetta svolítið sem sagt þegar Gabriel var ennþá svona að fóta sig í lífinu, hann svona þekkti ekki alveg sinn stað og svona uppeldi. Já.
Gabriel, spenntu á þig stél og athugum hvort þú fljúir vel. Takk hérlega fyrir. Nú það komið að sjálfum Geltinum Gabriel sem næsta lag heitir sem sagt Geltinum Gabriel og fjallar Truflugöltin Gabriel. Búin að fjalla æskuna hans, nú erum við með lífið. Þannig að, já. Gabriel, Gölturinn Gabriel og Gabriel, Gölturinn Gabriel, já hann þeysist út allt, hvort sé heitt eða kalt, já hann Gabriel minn á vald og þú hlusta blöðum skall því hann var Gabriel. Gölturinn Gabriel og Gabriel, Gölturinn Gabriel, já hann á fallegastur var, á flottastur galtar þar, já 300 truflur fann, galtar keppnina hann vann. Ég var að koma mér í háttinn eitt kvöld, heyrist eitthvað skrítið hljóð. Reynda að fara bara aftur og sofa en þá heyrði ég að niðri tusk. Inn ruddust 2 menn með byssur, sögðu gefðu okkur raun eins og skot. Inn raun þá hann Gabriel minn, hrakti þessi ófjörð á brott. Ég sem sagt að tala hann Gabriel, Gölturinn Gabriel og Gabriel, Gölturinn Gabriel, já hann á fallegastur var, á flottastur galtar þar, já 300 truflur fann og á munnvörpu hann kall því hann var Gabriel. Var hann lang bestur, 300 truflur hann fann. 300 truflur Gabriel dansaði og sprellaði allan daginn á vald. Allar galtar kúnstinnar kann, hann galtar kúnstinnar. Úlfaflokkur hótað að ráðast á hænsnin, á varð hann ekki á svæðið sein. Stökk strax á þá einsamann, draf þá alla skjótt nema einn. Ó Gabriel, 300 truflur fann. Ó Gabriel, ég held að ég elski þig. Gabriel! Gabriel, þetta ekki truffmann, þetta tásröppur.
Gabriel úti á engi. Finnur hann skrýtna lykt. Hann lítur við og sér bæinn skíðlogandi. Hann þeysist að en loftið þykkt. Hann nær að bjarga hænsnunum sem gala þar og orga en sér úlfinn einn með kveikjara og glott. Hann nær ekki að sleppa þar sem eldurinn hann afkróar, hnígur niður og kallar það gott. Gabriel! Gabriel! Gabriel dáinn. Gabriel, götturinn Gabriel, ó Gabriel, götturinn Gabriel. Já, úlfur gott og dröfur fann og já, sorgardaginn þann og að úlfur loksins vann. Hann Gabriel frá því hann var Gabriel, götturinn Gabriel, ó Gabriel, götturinn Gabriel. Daginn sá ég gamla mynd, sá þetta aldrei falið sinn. Ég algjörlega blind, hann var ekki göttur heldur kind, hann var Gabriel. Kindin Gabriel, Gabriel, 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 kindin Gabriel, Gabriel. Takk fyrir okkur. Falin Gjóður, gefa þeim gott klapp. Og mig langar til þess að biðja ykkur meitt. Þetta er svona samvinnuverkefni. Að fara á tónleika, það er ekki bara að þið sitja út í sal og svo er einhver að skemmta ykkur. Þetta er svona, við erum saman í þessu. Er það ekki? Og það er hérna, sko, sumir sem er að koma hérna upp er að koma fram, ekki kannski alveg í fyrsta skipti en eru óvanir, sumir eru svo aftur á móti munreyndari, en það er fátt sem að svona hvetur fólk meira til dáða upp á svið en sko gott klapp þegar að búið að spila á allavega. En þetta byrjar svona, áttu þið vona að þið verðuð að fara að sjá að heyra eitthvað svona eins og þið voru að heyra þetta? 15-16 ára? Þetta ekki? Veit ekki hvort þið áttu heldur vona á því sem að þið fáið hérna næst. En þetta er mjög fjölbreytt og allavegana og svo er það þannig að það er dómnefnd sem að velur sigurvegarann á eftir en þið getið og við hvetjum ykkur auðvitað til í það að velja hljómsveit fólksins og það er gert með símakosningu og líka þeir sem eruð að horfa á sjónvarpið. Það er bein útsending bæði á RÚV 2 og á Rás 2. Rás 2 er búin að senda út beint frá músiktilraunum allar götur síðan 1992 óslitið og svo hefur sjónvarpið verið að sýna líka núna undanfarin, ég man ekki hvað það eru orðið mörg ár en mörg ár og gert líka orðið þessu sérstaka þætti eftir á allavegana. Og svo er þetta náttúrulega allt saman geymt vel og vandlega í gríðarstóru og mikilvægu og merkilegu safni Ríkisútvarpsins. En sem sagt Falin Gjóður er með númeri 99801 og þið sjáu þetta líka náttúrulega þið sem eru hérna á dagskránni sem að þið fenguð þegar þið gengu hérna í salinn. En næsta hljómsveit, hún ætlar ekki að syngja ketti, held ég. Elmar Sölvi Steinarsson spilar á gítar og syngur. Pétur Valur Kristjánsson á gítar. Jón Hákon Þórsson á bassa og Andri Eyfjörð á trommur. Hljómsveitin heitir Myrkviði. Gefið þeim gott klapp.
Við ætlum að taka nokkuð lög fyrir ykkur í kvöld. Næsta lag heitir Aska.
fyrir. Þá kom að síðasta lagi okkur í kvöld. Það heitir Guð blessi þjóðarmorð! Við erum Myrkvi, takk fyrir okkur. Jæja, þetta var hressandi. Myrkviði, gefum þeim gott klapp. Og ég held að þeir séu með, það sé alvöru blóð á þeim. Ekki reyndar mannablóð, en maður getur aldrei verið alveg viss. Núna næst þá kemur allt öðruvísi.
nú búið að vera tvö bönd, mjög ólík og svo kemur þriðja og það er ólíkt því sem er búið að vera. Og bara hugsið ykkur sko hvað þessi litla keppni, þessi litla hugmynd sem að tveir menn fengu fyrir meira en 40 árum síðan og settu upp í félagsmiðstöðinni Tónabæ, þetta byrjaði þar árið 1982, hvað þetta er orðið og hvað þetta er búið að gera fyrir íslenskt tónlistarlíf og maður sko veit aldrei hvað hefði orðið ef að þetta hefði ekki verið. En það er alveg hreinu að músíktilraunir hafa bara breytt íslensku tónlistarlífi og það er alveg sama sko hvert maður lítur að sko flestar okkar stærstu stjörnur hafa komið og keppt hérna einhvern tímann annarkvort í hljómsveitunum sem að þær hafa svo sem að hafa slegið í gegn út allan heim eða þá verið í öðrum hljómsveitum og farið svo í það. Og bara svona það sem ég man svona í fljótu bragði, strákarnir í Sigurrós voru reyndar ekki sem Sigurrós í músíktilraunum en þeir komu hérna við. Emilína Torrini keppti í músíktilraunum, Daði Freyr sem að fór í Eurovision og er svo út allan heim, hann kom með hljómsveitinni sinni Red Robot frá Selfossi og sigraði í músíktilraunum. Það er Agent Fresco of Monsters and Men var stofnuð til þess að taka þátt í músíktilraunum, hljómsveitin Vög og svo framvegis. Ásgeir Trausti var gítarleikari í hljómsveit sem hét The Lovely Lion á þessum tíma, hann var ekki að syngja, hann var bara gítarleikari þá og svo strax í kjölfarið þá sló hann í gegn. Þannig að þetta, ef að ég er spurður, akkur er svona öflugt tónlistarlíf á Íslandi, þá segi ég, það er vegna þess að við eigum músíktilraunir og öfluga tónlistarskóla. Klöppum fyrir því. Það gerist ekkert af sjálfu sér. Og svo kemur alls konar músík og myrkviði að við ætla að kjósa hann í símakosningunni, hljómsveit fólksins, þá er það 99802 og smá ættfræði, hafi ekki allir gaman á ættfræði? Hann trommubrjálæðingurinn hann er litli bróðurinn af GTRN. Og svo þessi sem ætlar að keppa hérna næst, ég þekki af hans og langa af hans líka, frá Akranesi. En hann heitir Rökkvi Sólberg Jökulsson og hann kallar sig Sötsi. Gefum honum gott klapp. Humanity had entered the space age. In darkness of space. What the f***?
I break it down. Gonna break it down.
Gefum Sötsi gott klapp. Já, ég var að segja hérna áðan sko að það eru svo margir búnir að keppa í músíktilraunum, hellingur af fólki hérna út í sal og það er til dæmis einn keppandi hérna sem á pappa sem að sigraði einu sinni. Það er ekki hérna í þessar næstu hljómsveit, svo er hann Finnur Hákonarsson sem er hérna monitormixamaður. Veifaðu fólkinu almennilega, leyfðu því að sjá þig. Hann keppti hérna í hljómsveit sem hét aftur Múkspell 1993 var einhver hérna þá, 1993 má sjá. Já, ég er domnendin alltaf, réttir alltaf uppbærendin. Hann keppti 1993 sem sagt og hann sér til þess að fólki heyri hérna í sér í monitorunum hérna sem skiptir miklu máli. Svo er það Dotti hérna sem var búinn að vera sviðsmaður hérna mjög lengi. Það var Mussolini 80 og 87 keppti. En hann var svo líka í trabant og svona. Svo er það hérna, þessi hérna ungi maður, hann er einn af sigurvegurum músíktilrauna með bróður sínum og vinum, hljómsveitin Rhythmatic. Klöppum við honum. Og svo er hann í Celebs og hann hefur verið að spila með hinum og þessum og túra með hljómsveitum út allan heim. Og þetta er í rauninni sko, þetta er líklega heimsmet hérna í svona velgengni á svona músíktilraunum og alþjóðavísu vegna þess að sko Rhythmatic kom og sigraði var ekki 2015. Jæja, Rhythmatic sem sagt sigraði í músíktilraunum. Ég held að það verið 2015, ég þarf að fletta því upp. 2015. Og hérna þá var það sem sagt hann og bróður hans voru í þeirri hljómsveit. 2 ára seinna kom litla systir þeirra, Katla Vigdís og vinkona hennar í hljómsveitinni Between Mountains og sigraði líka. Þannig að 3 af 4 börnum á sama heimilinu frá Suðureyri við Súgandafjörð eru sigurvegarar músíktilrauna. Pælið í því. Svona með við höfðatölu og allt það. Þetta er heimsmet. Og já. Hérna næsta, sko, svo leggur fólk mismikið á sig til þess að koma og keppa hérna. Sumir búa bara í Vesturbænum eða Breiðholtinu eða Hafnarfirði eða eitthvað svona. Þessi gaurar hérna, þeir eru sko ekki bara í hljómsveitabúningum, heldur komu þeir sko keyrandi frá Egilsstöðum í síðustu viku, voru 11 tíma og það var brjála veður. Þetta er þess að 2026 eru sko leiðinlegustu músíktilraunir sögunar veðurfarslega. Og það voru alls konar fólk sem var að keyra hérna þaðan sem lendi í alls konar vandræðum, þeir lendu næstum því út af nokkur sinnum og hérna þeir voru 11 tíma að keyra, hugsið ykkur, spiluðu hérna 2 lög, aftur 11 tíma tilbaka. Og svo komu þeir fljúandi í gær og það kostaði sko 30.000 kall á mann þegar þeir voru búnir að fá svona loftbrúarstyrk og ég veit að amma eins þeirra borgaði fyrir hann. Og hérna, ég meina, það er rosalegt sem við leggja á sig og gefum þeim sérstaklega gott klapp. Þeir koma frá sko menntaskólanum með Egilsstöðum en þið eru hérna, segðu okkur aðeins, útskýrðu aðeins, þið eru sem sagt úr menntaskólanum en þið eru aftur hvenær, hvaðan? Benni hérna er frá Egilsstöðum. Já. Og Bragi Már er úr Fellasveit. Já. Logi Beck er Reyðfinningur. Já. Og ég er úr Fljótsdal. Einmitt. Þetta er hljómsveitin Óvíum og það þýðir kind, er það ekki? Jú. Óvíum, gefum þeim gott klapp. Góða kvöldi músíktilraunir. Hvað segir? Er þið stuði? Hvað er ykkur? Við ætlum að spila fyrir ykkur klassískt rock og roll. Fyrsta lagið okkar heitir Wild Child. Wild child. Wild child. Wild child.
Já, næsta lag fyrsta lagið sem við strákarnir sömdum saman. Þetta er ekki í fyrst skipti sem við spilum það, þetta er í rauninni í 1000. skipti. Nei, djók. Þetta lag heitir The 1000th Time. Fattið þið, skilur? Nei, djók. Not my style. What the fuck are we doing all day? What's it all for? People keep on running around me, wanting for more. But I'll never understand that endless social grind. And I cried and I failed, but I'm trying again for the 1000th time. Waking up every morning is the hardest part. Thinking about my past attempts and when I don't have the heart. Ain't easy living in this modern world today. I don't understand it fully, so this is what I'll say. What the fuck are we doing all day? What's it all for? People keep on running around me, wanting for more. But I'll never understand that endless social grind. And I tried and I failed, but I'll try again for the 1000th time. What the fuck are we doing all day? What's it all for? People keep on running around me, wanting for more. But I'll never understand that endless social grind. And I tried and I failed, but I'll try again for the 1000th time. For the 1000th time. My head good. Einu sinni var sníill sem fór inn á bar og pantaði sér viski í kók og barþjónninn sagði, kastaði honum út og sagði afgreiðum ekki snigla. 2 vikum seinna kom snigillinn aftur og sagði, af hverju gerðir þetta? Næsta lag heitir Lost.
lost. World spins my head around. Starbound, don't know the sound. Sitting here all alone as the wind dies blow. By now the man has finished. Mother, let go of her phone. But I sit down with my coffee, still empty, all alone. And I feel so lost, so lost. I just feel so lost as the world keeps turning my head. By now I'm way up ahead, sitting here all alone, just waiting for your call. Very good. And I feel so lost, so lost. I just feel so lost. World spins my head around. Starbound, don't know the sound. Sitting here all alone as the wind dies blow. And I feel so lost. Við höfum Róvíum. Takk kærlega fyrir ykkur. Já, þetta var Óvíum, gefið þeim gott klapp. Og þegar ég var að tala um sko, flugið á hann, 30.000 kall, þá var það bara aðra leiðina. Sko. Þeir ætla að keyra tilbaka, einhver vinnu þeirra ætlar að skutla þeim aftur heim. En þetta er mikið á sig lagt, ég tek ofan fyrir þeim. Og öllum þessum sem að leggja svona mikið á sig til þess að koma og taka þátt í músíktilraunum, en fólk kemur hérna sumir ár eftir ár vegna þess að þetta er bara svo skemmtilegt og hér er svo vel hugsað allt og allt vel gert. Sjáu til dæmis hvað hann er flinkur að gera upp snúrundar. Hann finnur, þetta er norska aðferðin. En hérna aðrir sem að koma að þessu, það er sko ég var að telja upp hérna rockstjörnurnar sem eru hérna á sviðinu, sviðsmennirnir. Svo er sá sem heldur utan þetta svona, einn af þeim sem heldur utan þetta, það er hann Andri sem er bassarleikari Moses Hightower. Hann er hérna líka verkefnastjóri músíktilrauna og svo er það
Svo það hitt húsið sem að heldur raun utanum þetta fyrir hönd Reykjavíkurborgar ITR, eða hvað það nú heitir í dag. Hvað heitir þetta í dag? Doddi, hvað heitir ITR í dag aftur? Ja, við munum það ekki alveg. Já, mann það einhver annar. En Markus H. Guðmundsson og Ása Hauksdóttir hafa haldið utan um þetta. Það byrjaði þess að í Tónabæ í gamla dag, en svo verið hitt húsið haldið utan um þetta í mörg ár og gert það með miklum glæsibrag. Og hérna á einu undakvöldinni þá var sonur hans Múkisson, hann var að spila og ég hitti Múkisson aðeins og honum fannst mjög gaman og ætlaði nú að vera hér í kvöld, en svo var hann bókaður einhvers staðar, sjálfsögðu. En hann sagði, ég komst ekkert áfram í þessu þessum tíma. Það er alls konar fólk sem hefur ekki komist áfram. Kaleo, þeir kepptu hérna fyrir einhverjum, manni hvað ár það var, 2011 kannski. Þeir komist ekki einu sinni á verðlaunapall, en þeir komist í úrslit. Og hér eru komnar á svið stúlkur sem að dómnefndin valdi áfram 4. og síðasta undakvöldið. Þær heita Eva Karin Huldudóttir, bassi og söngur, Vilborg Saga Stefánsdóttir, trommur, Eva Dís Jokkumsen Heiðarsdóttir, píanó og söngur, og Jara Elisabeth Gunnarsdóttir, gítar og söngur. Og ég sé að það er hópur af fólki í hljómsveitabólum, merkt þessara hljómsveit. Ef þið myndu standa upp sem eru í hljómsveitabólunum og snúið ykkur við. Þetta kalla maður keppnisanda og áfram höldum aðeins áfram í ættfræðinni. Þá var sem sagt amma einnar stúlkunnar í hljómsveitinni, hún passaði mig þegar ég var lítill. Svona tengist þetta allt saman. Þarna er hún. Takk fyrir mig. Herðu, eru þið til? Ok. Þetta eru Þrumudætur, gefum þið gott klapp. Góða kvöldi, músíktilraunir! Við erum Þrumudætur! Það er búin að vera svo mikið stemning. Þetta er búin að vera klikka, oh my god, já. Líka þakka Óla Palla fyrir að koma bara á hverju einast ári og kynna. Já! Algjör metnaður, er að djóka. Og því að búin að vera svo mikið æsingur, ætlum við að byrja á smá rólegu lagi og það heitir Heiða. Það vitsar
að segja í frumdættir? Ef að koma aðeins fyrir stemmingu? Já! Ekki áhorfendur, þeir til með stemmingu! Já! Ég heyri ekki ykkur! Ok, Jara. Ég heyri þinn. Takk æðislega. Þetta næsta lag er fyrsta lagið sem við þrjumundættir skrifum saman. Ég skal veðja ykkur bæði nágrannar og foreldrasögu eru komið með nóg af því. Takk fyrir að leyfa ykkur að æfa bílskúrnum ykkar. Og það heitir Eilíf æska. 2, 3, þær hvísluðu svo við gætum öskrað. Hættu að segja mig til, ég rætti hverju ég vil. Hættu að segja mig til, ég geri það sem ég vil. Hættu.
Jæja, þetta voru og eru Þrumudætur, gefum þið gott klapp. Og nú er hálfleikur sem að gera stutt hlé, svona cirka 15 mínúta hlé. Takk fyrir. Næsta hljómsveit, hún er frá Hafnarfirði og Garðabæ
og þeir eru 3. Sindri Þór Atlason spilar á trommur og syngur. Arnar Már Víðisson spilar á gítar og syngur. Og Arnar hann er sonur litla bróður Sigmars í Mínubekk. Og svo er það Sigurður Már Gesson spilar á bassa. Og þetta er svona einhvers konar rock. Þegar maður sækir að vera með í músíktilraunum þá þarf maður að fylla út, þú veist, nöfn af þeim sem eru í hljómsveitunum og svona og segja þessum hljómsveitina. Og þeir segja að þeir spilið svona blöndu af grindcore, hardcore og gore-grind. Vitið þið hvað eru það að fá? Þetta lag næsta lag er ríkisstjórn. Ég ætla ekki að segja hvora samt. Ég vil bara fá allan salinn og allan heima til þess að öskra 2 lög með okkur. Government sucks. Er þið til það? All right. Fylgið með bara. Government sucks. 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 Government sucks.
sagði mér, ég svona spjalla við þetta unga fólk aðeins á bakvið og hann sagði mér að hann væri hann er hálfur Íslendingur og hálfur Bandaríkjamaður en fæddur í Danmörku og bjó þar fyrstu árin og hann heitir Lukas Joshua Snædal Garðarsson, kallar sig Lukas Joshua og takk vel á móti honum, gefum honum gott klapp. Takk fyrir mig. Þeir voru að segja með sér þetta áðan að hann Jasper, hann búinn að vera að gera músík bara síðan hann var svona 14 ára, það eru 10 ár síðan, hann búinn að vera að senda frá sér músík alveg í 10 ár og þetta svona eiginlega hans, svona eins og Múkisson sko einn maður í rauninni með hljómsveit, þá þetta sem sagt, þetta svona svolítið svipað, þá þetta hann og strákarnir í bandinu með honum. Óðinn Ímisson spilar á trompet og fiðlu og syngur bakrættir. Sigurður Már Gesson spilar á bassa. Sindri Þór Atlason á trommur og hljómborð og hann tók það sérstaklega fram að hann væri úr Garðinum. Er einhver hérna úr Garðinum? Er enginn úr Garðinum, má ég sjá? Hvað er Garðurinn? Það er ábyggilega einhver heima hlustaði að horfa sem í Garðinum. Og svo það hann Jasper Matthew Bunn sem syngur og spilar á
ukulele og þeir komust áfram hérna fyrsta kvöldið á dómnefndinni og þetta Jay Bear and the Cubs. Gefið þeim gott klapp. The ground is warm, I feel a storm coming. I've got a thought or two for you, honey. You made me somebody else's problem, now I won't lie. I'm glad you're not mine. I knew I'd fall into a ditch someday, but since I'm here, I guess I'll be okay. Either way, you made me somebody else's problem. Now I won't deny, I'm glad you're not mine. I'm tired of the noise, I'm tired of the back and forth. There's two sides to a coin, flip it once and it'll land once more. Bring me back to shore. We've been here before. Tired of the noise, I'm tired of the back and forth. Then the sides to a coin, flip it once and it'll land once more. Bring me back to shore. Promise me you'll tell me if we've been here before. We've been here before. The ground is warm, I feel the storm coming. Takk fyrir okkur, við erum Jay Bear and the Cubs. En næsta hljómsveit, hún kemur frá Vestmannaeyjum. Einhverjir úr Vestmannaeyjum hérna í salnum? Vel gert. Þessar stelpur hérna, þær komust áfram á salnum annað undan kvöldið og þær voru líka hérna í fyrra, komust í úrslit líka í fyrra. Þær hafa spilað sögðu með svona 15 sinnum eða hátt í það eða heila. Aðalbjörg Andrea Brynjarsdóttir spilar á trommur, Arna Gunnlaugsdóttir á gítar, Júlí Sigurjónsdóttir á bassa, Linda Vernarsdóttir á gítar og María Fönn Frostadóttir syngur. Og þar segja hérna, ég verða að segja hérna, þetta það sem það skrifuðu hérna þegar það sótt Stelpurnar hafa verið fremstar í baráttunni gegn tómatsósu fordómum sem tíðkast á veitingastöðum landsins. Og þegar þögn stígur á svið, nötrar jörðin, börnin skæla og risar vakna. Þetta hljómsveitin Þögn, gefið þeim gott klapp. Takk fyrir. Hvað eru? Já, ok. Næsta lag, það heitir Blacking. Og þetta glænýtt lag sem við söndum fyrir ykkur. Frá mér, ég trúi ekki sem ég sé. Þú ert farinn ekki lengur hér og núna sé ég eftir þér. Takk í hönd mín og ekki sleppa mér. Það er svo margt sem ég vil segja þér. Ég finn þig slítast burt frá mér. Ég trúi ekki sem ég sé. Takk í hönd mín og ekki sleppa mér. Það er svo margt sem ég vil segja þér.
Stóðst aldrei hluti eins og Þú ert áttunda undir veranda Þú munt alltaf eiga hjá mér þar Sama okkar einn og skrifanda Ég vil ekki enda þetta samt Gaman munur með því að þetta sker Já, alveg sama hvernig fer Þú munt alltaf eiga stað hjá mér Já, alveg sama hvað Hvernig geturðu skrifað nei en gert svo annað Svona rugl allt að vera strálega Manna, tekur mig kúpur Styrkur í lúpur Set hann í kala Og líf á þig hala Ég finn nú út kúpi og sýn hann og hít og loka Ég vil rífa úr þér lúpi og setja á þig hana Takk fyrir okkur, fyrir hljómsveitin Þagn Takk fyrir Núna fáum við að sjá og heyra eitthvað allt annað en það sem við heyrðum hérna fyrir hlé. Þetta er sko, þetta er big band. Hvað er þið mörg? 11 eða? Við erum orðin 11, já. 11. Ef að klappa fyrir 11. Eyþór Alexander Hallsson, hérna, hann er svona lykilmaður í þessu bandi. En það hún heitir hljómsveitin eftir honum. Hann spilar á hljómborð og hann á þessi lög sem að verða flutt hérna. En svo vildi hann bara hafa stóra hljómsveit með sér og þess vegna er allt þetta fólk. Þetta eru vinir hann sem hann hefur kynnst hér og þar á undanförnum árum. Þorsteinn Jónsson spilar á trommur, Guðmundur Brynjar Þórarinsson á fyrsta trompett, Leifur Már Jónsson á bassa, Heimir Steinn Vigfússon, söngur og gítar, Eberg Óttar Elefsen, annar trompett, Kjartan Hugi Rúnarsson, allt á saxofón, Ímir Haukur Guðjónsson, tenor saxofón, Þórhallur Forni Halldórsson, baritón saxofón. Svo er það Gunnar Hrafn Kristjánsson, syngur og Hildur Arna Hrafnsdóttir spilar á þverflautu og syngur líka. Og þetta er Big Band Eyþórs. Gefið þeim gott klapp og áfram góða skemmtun. Jæja, þá höldum við áfram. Eru þið tilbúin? Tilbúin fyrir seinni hálfleik músíktilrauna 2026. Gjörðu svo vel, strákar. Gangið á svið. Þessi hljómsveit kemur úr Reykjavík. Þeir voru hérna fyrsta kvöldið og það var salurinn sem valdi þá áfram.
Hrafnkell Daði Vignisson, gítar og söngur, Rögnvaldur Örn Baker, bassi og Ísak Evan Distance, trommur. Hljómsveitin heitir Noise Gate. Takið vel á móti þeim. Góðan daginn, músíktilraunir! Hvernig fyrir ykkur í kvöld? Má ég sjá ykkur klappa? Á trommur er Ísak Distance. Á bassa er Rögnvaldur Örn. Ég er söngvarinn ykkar Hrafnkell og við erum
Takk fyrir. Gekkja að sjá hversu margir eru hérna í kvöld. Næsta lagið okkar heitir Immortality og við tókum það síðast. Rökkvaldur, ef við getum sýnt lagið.
Immortality will be the best of me. Will surely be the death of me. Takk fyrir, takk fyrir. Hafið gott kvöld. Já, þetta var hljómsveitin Noise Gate. Gefið þeim gott klapp. Og ég ætla að fara aðeins hérna yfir hérna símakostninguna, hljómsveit fólksins. Það eru þið getið, við byggjum ykkur bara að taka þátt í því, bæði ykkur sem eru hérna í salnum í Norðurljósum í Hörpu á úrslitakvöldi músiktilrauna og þeir sem eru heima að hlusta á útvarpið eða að horfa á sjónvarpið á RÚV 2. Falin Gjóður, fyrsta hljómsveitin, hún með 998.01. Myrkviði, þessi sem voru með blóðið framan í sér, 998.02. Svo það Sötsi, 998.03. Strákandi frá Egilsstöðum, Óvíum, 998.04. Þrumudætur, síðasta fyrir lega, 998.05. Og svo Noise Gate hérna 998.06. Og verið nú endilega með þessu. En ef þið vildu standa kannski hérna aðeins upp, Ása og Markus hérna, þau eru hérna lykilfólk hérna í þessu öllu saman, gefum þeim gott klapp. Þau eru svona framkvæmdastjóra músiktilrauna. En svo ég líka með hérna spurningu. Það búið að loka Kjalarnesinu. Hérna, get ég gist hjá þér, Ása? Kannski? Er það í lagi? Ég ekki viss að ég komist heim, en svo var ég var að pæla í kannski hvort ég geti bara sofið í bílnum hérna niðri. En ég lendi nefnilega svo illa í því hérna á jólatónleikum, koma svo Sigga Guðmunds og Siggur Tollarsíus hérna jólinn í hittufyrra. Ég glemdi að stimpla mig út. Þannig ég fekk rukkun frá bílastæðafyrirtækinu upp á, ég held að það verið 78.000. Ég tek enga sénsa með það í dag, sko. En ég heyri kannski þér á eftir. Eða ef það einhver hérna sem með lausa koju einhver staðar. Ef við skildi komast. Ég var náttúrulega heima á Akranesi, sko. En, já, ég menn þetta búið að vera leiðilegustu músiktilraunar veðurlega bara ever. Ég man ekki eftir þessu. Það var yfirleitt alltaf komið vor. En nú bara búið að vera skafrenningur bara alla þessa daga. Það mjög leiðilegt að keyra Kjalarnesið í skafrenningi. En þá það næsta hljómsveit og hún kemur frá Reykjavík. Kjartan Hugi Rúnarsson spilar á saxofón og hann beitir hérna ákveðnum brögðum. Ég veit ekki hvort að hann lærði þetta hjá einhverjum pípulagningamanni en hann með eitthvað svona græju. Hérna, þetta svona, hvað þetta sem þú ert með þarna? Þetta er svona rör, þetta er svona barki úr hérna uppþvottavél eða eitthvað svoleiðis. Þetta eru músiktilraunir. Stígur Grendal Sævarsson spilar gítar og bassa og Hinrik Torfi Róbertsson á trommur. Hljómsveitin heitir Brenninetla, komst áfram hérna eftir þriðja kvöldi, dómnefndi valdi þessu hljómsveit. Brenninetla, gefum þið gott klapp.
Já, þetta heita Músíktilraunir Brenninetla. Og þetta er auðvitað ekki eina svona tónlistakeppnin sem í gangi á Íslandi fyrir ungt fólk. Það alls konar söngkeppnir og hæfileikakeppnir og hitt og þetta. En okkur svona sem að koma að þessu fyrst þessi náttúrulega svona skemmtilegust og merkilegust og þetta hér þurfa allir að búa til sína eigin músík. Þetta allt saman frumsamið og núna í músíktilraunum í ár þá hafa verið frumflutt svona cirka 100 ný lög. Það má klappa fyrir því. Og svo eru reglurnar þannig að hérna á úrslitakvöldinu þá þetta 3 lög sem eru flutt eða eins og þeir ákvaða að nota aðra aðferð hérna í Brenninetlu, þá var það bara 1 lag í korter. Og já, ég ætla að kynna hérna dómnefndina sem ákveður sigurvegarana hér í kvöld, Sigursveit músíktilrauna árið 2026 og svo eru líka einstaklingsverðlaun, við komum að því hérna bara á eftir, það trommuleikari músíktilrauna og gítarleikari og svoleiðis og þetta ekki sko besti heldur þú veist, bassaleikari músíktilrauna og trommuleikari og svona. Það ekkert endilega það sem einhvern veginn best, bara trommuleikari músíktilrauna. En dómnefndin, hún mætir hérna ár eftir ár, mikið sama fólki sem hefur tekið þetta að sér árið saman, gríðarlega mikil reynsla og vel þjálfuð eyru. Sólin Stefánsdóttir, hún búin að vera í dómnefndinni og líka með í kvöld, en hún reyndar að fylgjast með frá útlöndum, tónlistakona og tónlistakennari og það eru fleiri sem eru þannig, það að segja tónlistarfólk og tónlistarkennarar. Ekki þó hann Kitty Rock, Kristján Kristjánsson, hann plötusali, hjá Öldu Músík út á Granda. Hann búinn að vera lengi í dómnefndinni. Svo Hrafn Kjell Guðjónsson, trommuleikari og Reitinn Fresco. Hann situr hérna, ef þið snúið ykkur við, standið upp og þá eru þið hérna á aftasta bekk fyrir framan Jón Skugga, hljóðmann. Og hérna, Hrafn Kjell einn af sigurvegarunum, hann sigraði með Reitinn Fresco á sínu tíma. Og svo það hún Hildur Kristín Stefánsdóttir, tónlistakona og tónlistakennari og Hildur Guðný Þórhallsdóttir sem það líka, tónlistakona og tónlistakennari. Arnar Eggert Thoroddsen, hann í dómnefndinni, Dr. Rock og svo það formaður dómnefndar Árni Matthíasson. Gefum þessu fólki gott klapp. Og reglurnar eru þannig að eftir hvert undakvöld þá velur salurinn 1 atriði áfram og dómnefnd 1 atriði. Svo þegar allir eru búin að spila þá hefur dómnefndi leyfi til þess að bæta við. Þannig að það eru 11 atriði hér í kvöld, 8 sem komist áfram með þessum eðlilega hætti. En hún, þessi unga kona sem komin hérna á sviðið, hún var valin sem sagt á dómnefndinni eftir á. Hún 17 ára. Og heitir Lára Rún Eggertsdóttir. Gefum henni góð klapp. Takk fyrir. Fyrsta lagið mitt sem ég vil spila heitir Guð átt gríma. Kemur úr svo ég hafði hvað að gera. Kemur með tíma sagði
fyrir næsta lag og síðasta lag heitir Í bleiku ljósi. Var ekki að fá bleik ljós. Takk fyrir mig. Ef að gefa Láru gott klapp. Og ef þið ætlið að kjósa hana Láru í hljómsveit fólksins, þá er það 99808, Brenninella var 99807 og Noisegate 99806. Og þið getið öll tekið þátt í þessu sem eru hérna í Norðurljósum í Hörpu og líka þið sem eru heima að horfa á sjónvarpið eða hlusta á Rás 2. En já, þessi keppni er búin að vera í gangi alveg síðan 1982. Fyrsta hljómsveitin sem að sigraði, hún hét Drón. Er einhver hérna sem var 1982? Nó, þú kannski til að koma på svið og segja hvernig þetta var?
Þá var þetta sko haldið á Kjarvalsstöðum, ekki satt? Fyrstu tilraunirnar voru haldnar nei, það var á Kjarvalsstöðum þegar dúkkulísurnar unnu, já. Fyrstu voru líklega, já. Nú man ég þetta ekki alls saman. En ég veit að fyrsta hljómsveitin sem vann var Drón, sem stóð fyrir Danshljómsveit Reykjavíkur og nágrennis, og þar var fremstur í flokki hann Máni Svavarsson sem átti svo eftir að gera Garðinn frægan með allri tónlistinni í Latabæ og var í millitíðinni í hljómsveit sem hétt Piece of Cake og ýmislegt svoleiðis. Og svo núna í Hofi á Akureyri á skírdag eru tónleikar með Atla Örvarsinni, Atli Örvarsson, kvikmyndatónskáld sem búinn að semja kvikmyndatónlist fyrir alveg fullt af Hollywood bíómyndum sem það hafi séð og sjónvarpsþætti á Netflix og Apple TV og allt mögulegt. Hann er frá Akureyri og er búinn að búa í svona 30 ár bæði í Ameríku og London og reyndar aðeins á Akureyri líka, en hann er með tónleika með Symfóníuhljómsveit Norðurlands í Hofi á skírdag og hann er einn af sigurvegurum músíktilrauna líka. Kom hérna með honum Kalla bróður sínum og félögum og sigraði með Stuðkompaníinu árið 1987, þannig hann er einn af sigurvegurum. Þið þekkið jólalagið þeirra, Jólastund til dæmis. Það eru mjög margir, það eru alveg ótrúlega margir sem hafa komið hérna í gegn og tekið þátt og annarkvort bara tekið þátt eða sigrað. Og kannski er hér komin á svið Sigur hljómsveit músíktilrauna 2026, við vitum það ekki ennþá. En þeir voru hérna þessi strákar, þeir voru komu annað undakvöldi og það var dómnefndin sem valdi þá áfram. Og þeir koma frá Selfossi sem var reyndar skýrður Helfoss daginn. Það var sett í gang ný þungaróshátíð á Selfossi daginn sem heitir Helfoss. Er einhver hérna sem var á Helfoss? Já. Jökull Smári Birgisson spilar á trommur, Örn Breki Siggesson á bassa, Hrafnar Jökull Kristinsson gítar og söngur og Ingólfur Brynjar Ingólfsson á gítar. Þetta er hljómsveitin Impassive. Tökum vel á móti þeim.
músíktilraunir. Má ég heyri ykkur? Eru til í dans og keyrum í gang fyrsta lagið í Grazzi. Við ætlum ekki að taka 2 lög fyrir ykkur kvöld. Við ætlum að taka 3 ný lög sem að heita Bloody Skies og Apollyon. Gleymd að setja sælu. Næsta lag heitir sem sagt Bloody Skies.
Impassive, gefum þeim góð klapp.
hérna sem að er skemmtilegt svona nýbreytni. Þetta hefur þetta svona yfirleitt með svipuð snið eins og svona eitt og eitt lítið atrið sem bætist við í gegnum tíðina og eitt af því er það sem heitir hitakassin en það svona námskeið sem að öllum hljómsveitunum sem að komast í úrslit búið að taka þátt í og það haldið utan þetta, hitthúsið heldur utan þetta og það alls konar fólk úr bransanum sem kemur og hittir þetta unga fólk og segir þeim frá hinn og þessu, þetta bara fjölmiðla fólk og umboðsmenn og fólk frá plötufyrirtækjunum og svo framvegis. Mjög sniðugt, þetta er hitakassin. En þið vitið, það alltaf þegar maður í kirkjunni, þegar maður í messu, jarðarför eða messu eða eitthvað, þá alltaf svona stundu þá segir presturinn, standið upp, það byggur að standa aðeins upp. Og þetta ég held að þetta sé gert sko til þess að fólk svona siti ekki eins lengi. En á meðan þið standið, þá ætla ég nefnilega að lesa fyrir ykkur svolítið. Þið kunnið þið kunnið trúarjátningunni, ekki? Þið vitið að gervigreindin alveg stór hættuleg. Við erum skítrætt við hana. Ég bað hann að búa til fyrir mig svona tónlistarjátningu. Og meðan þið standið ætla ég að lesa hana fyrir ykkur. Meðan næsta atriði kemur sér fyrir. Og þetta bara sem að ChatGPT var að búa til bara núna rétt áðan, mér datt þetta bara í hug. Þetta svona, ég trúi á tónlistina, hina ósýnilegu en allsráðandi sem fyllir hjarta og hreyfir heim. Ég trúi á taktinn sem slær í brjósti okkar allra og sameinar okkur í einu flæði. Ég trúi á laglínuna sem rís og fellur eins og lífið sjálft og ber með sér gleði, sorg og von. Ég trúi á hljóðfærin, strengina, trommurnar og raddirnar sem gefa rödd því sem orð fá ekki sagt. Ég trúi á augnablikið þegar allt smellur saman og tíminn hættir að skipta máli. Ég trúi á kraft lifandi tónlistar að hún geti breytt, tengt og læknað. Amen. Fáðu einhver sæti. Þetta var nú bara nokkuð gott. Ansi gott bara. Herðu, jæja, næsta hljómsveit. Þessi strákar, þeir koma frá Laugum í Reykjadal. Þeir voru 9 tíma á leiðinni, daginn í síðustu viku. Ekki satt? Og hvernig gekk ykkur á leiðin tilbaka? Þeir voru 9 tíma á leiðinni hingað, sem eru venjulega 5 eða ekki? Er mikrofónin ekki inni þetta? Halló, jú. Já, þið eru svona venjulega svona 5 tíma að keyra þetta, en þið voru 9 tíma. Já. En á leiðin tilbaka? Það var skárra en bara leiðilegt, sko. Ok. Það var örgulega 6 tíma munið eða. Svo lögðu þeir á stað í gær frá Laugum. Það er flott. En eru við teftir á Blönduósi. Þurftu að gista á Blönduósi. Þeir ætluðu að keyra beint í bæinn, en voru veðurteftir á Blönduósi og voru þær í nótt og keyrðu þaðan sem sagt í morgun. Og þeir voru fyrsta kvöldið, dómnefndin valdi þá áfram frá Laugum í Reykjadal, Jón Aðalsteinn Snæbjörnsson, hljómborð, gítar og söngur, Jóel Kárason, bassi, Snorri Freyr Sigurðsson, hljómborð og söngur og Ellert Guðni Knútsson, trommur og söngur. Er komið heimferðarplan? Ætlið að keyra heim í kvöld eða? Nei, við Ellert förum heim á morgun, svo eru þeir eitthvað lengur. Já, allt í lagi. Það er páskafrí. Páskafrí, frábært, klappum fyrir því. En þetta er hljómsveitin Út allt og Appelsín. Gefið þeim gott klapp. Takk. Fyrsta lagi okkar í kvöld heitir Hiti og geggjamaður og það er svolítið fyndið því að það hefur ekki verið hiti og geggjað. Það var reynda svolítið gott veður í dag, en við komum með svona props bara til þess að vera í svona feeling. Óli var að taka okkur mynd í liftinu á meðan þeir sildi á sig og segja ég sögu. Og hann var sem sagt, lokaði liftinu eftir okkur og sendi okkur upp á 3. hæð. Já, það var bara sagan. Þetta er Hiti og geggjamaður.
þegar kára blása Grasið verður aftur hvít Allir sumir sé að enda Ég vona verði aðeins lengur vín Fýla synd í sjónum þegar það hlýtt Ég fýla borða ís í stuttbuxum og ból Ég fýla tana undir heitu sólinni Ég fýla chill í pottinu með fjölni Krakkar að öskra hlaupa á eftir ísbílnum Endalaus gleði, ekkert nema leiklíf og fjör Skórnir hanga þurrir Utan sokkar ekki sjást Hún man bara upp á kvöldin við sitjum saman úti við eldi Ég fýla synd í sjónum þegar það hlýtt Ég fýla borða ís í stuttbuxum og ból Ég fýla tana undir heitu sólinni Ég fýla chill í pottinu með fjölunni Bakar í drykkin og tónlist í dækinu Bústeinni mynd og safna saman flækunum Vinirnir fara að koma Það teit í kvöld Fáum okkur nokkra bjóra Og við syngjum Allir saman fram á Ég fýla synd í sjónum þegar það hlýtt Ég fýla borða ís í stuttbuxum og ból Ég fýla tana undir heitu sólinni Ég fýla chill í pottinu með fjölunni Ég fýla synd í sjónum þegar það hlýtt Ég fýla borða ís í stuttbuxum og ból Ég fýla tana undir heitu sólinni Ég fýla chilla í pottinu með fjölunni Takk Næsta lag okkar heitir Tímaflakk En fyrst langar mig að þakka Vegagerðinni og Stikum fyrir bara allt
var gott. Ég get ekki lengur og býð þessu áfram. Ég hætti að lesa þessi bókamerkið í. Vildi þyrt ekki að byrja þar sem ég endaði. Það væri svo létt að hætta að lesa, en það eitthvað sem dregur mig áfram. Blettum tilbaka þar sem lífið var gott. Ég get ekki lengur haldið þessu áfram. Takk. Seinasta lagið okkar heitir þá Draumurinn. Þetta er draumurinn. Hugurinn flæddi Líkt og hraun, raddirnar veinuð eins og falskur kirkjukór. Þær sungum Drauminn sem ég faldi í vasanum. Hvað gerði ég? Hvað gerði ég? Þegar ég átti einn lítinn draum. Ég gat ekki gert því hann var allt of langt frá mér. Hann fyllti hjartað mitt og sjónin mín var mjó. Hvað varð hann? Hvað varð hann? Drauminn ofan í vasa, hvað hægt að gera þegar maður hefur ekki tíma? Lauma sér í burtu þegar maður getur bara til að halda í honum. Þegar ég hugsa framtíðina, ég vona að ég sé ekki alveg glataður. Kannski á ég flottan bíl eða stórt hús. Ég vona það, ég vona það. Drauminn ofan í vasa, hvað hægt að gera þegar maður hefur ekki tíma? Lauma sér í burtu þegar maður getur
laumar sér í burtu þegar maður getur bara til að halda í vonina. Þegar mér líður ekki svo vel star ég út gluggann, velti fyrir mér einhver annar heimur sem ég ekki ég. Hver væri ég þá? Hver væri ég þá? Drauminn ofan í vasa, hvað hægt að gera þegar maður hefur ekki tíma? Laumar sér í burtu þegar maður getur bara til að halda í vonina. Drauminn ofan í vasa, hvað hægt að gera þegar maður hefur ekki tíma? Laumar sér í burtu þegar maður getur bara til að halda í vonina. Takk fyrir, við erum út Allt og Appelsín. Já, gefum þeim gott klapp, út Allt og Appelsín. 2 ferðir, Laugar, Reykjadal, Reykjavík og tilbaka, þannig að keyra svona heila vinnuviku, cirka, til þess að spila fyrir ykkur 3 lög, gefum þeim gott klapp. Í þessari færð. Og allt þetta þess virði. Það eru, sko, hugsið ykkur að það eru svona tæplega frá upphafi músíktilrauna eru næstu í 2000 hljómsveitir búin að spila hérna og keppa. 2000 hljómsveitir og segjum að séu kannski svona meðaltali, ég veit ekki, 4 hljómsveit. Þá er þetta svona kannski 7-8 þúsund manns sem að hafa keppt í músíktilraunum. Allt þetta fólk á góðar minningar, man eftir þessu. Ég fæ stundum tölvupóst svona frá einhverjum sem kannski orðin, þú veist, 50, 60, heldur nokkuð að það sé til á Rás 2 upptaka með hljómsveitinu minni sem var keppt í músíktilraunum 1989 eða 91 eða 97 eða eitthvað svoleiðis. Og mikið af þessu sjálfsögðu til og all úrslita kvöldin. En þetta ótrúlega merkilegt eins og ég búin að segja. Stelpur, ætlið þið bara að standa þarna? Það komið að síðustu hljómsveitinni. Og klukkan, hvað klukkan? Við byrjum klukkan 5, hún bara rétt að verða 8:30. Hefur þetta ekki bara liðið bara mjög hratt? Þetta ekki búið að vera bara skemmtilegt? Síðasta hljómsveitin, þær kepptu hérna á 3. undakvöldinu á sunnudagskvöldið og það var salurinn sem valdi þær áfram. 15 og 16 ára gamlar úr MH og MIT aðalega. Lára Björk Hall syngur, Úlfhildur Júlía Stefensen á bassa, Auður Erna Ragnarsdóttir gítar, Bryndís Eir Sigurjónsdóttir trommur og Þórdís Snorradóttir gítar. Þær kalla sig Gammósíur. Gefum þeim gott klapp. Halló! Við erum Gammósíur. Búið að vera gaman í kvöld, eða?
smá vandamál með túnir.
Þetta var einmana fólk. Og næsta lag sem við ætlum að taka hérna í kvöld heitir Þar liggur efinn. Og við sundum það alveg í október. Það ekki? Jú. Næsta lag sem við ætlum að taka er síðasta lagið í kvöld. Bara alveg, þá er þetta búið. Sem er svo leiðilegt, þetta er búið að vera geggjað. Bara takk fyrir að taka svona vel á móti okkur, músíktilraunir. Næsta lag sem við ætlum að taka heitir Benson. Ok, það er aftur verið að stilla, jæja.
Ok.
Já, þetta voru Gammósíur, síðasta bandið í kvöld. Gefum þeim gott klapp. Og ef þið ætlið að kjósa þær í hljómsveit fólksins í símakostningunni, þá ringið þið 998 11. Út allt á Appelsín sem var hérna á undan þeim, 998 10. Impassive 998 09. Lára 998 08. Brenninetla 998 07. Noisegate 998 06 og þið vitið að þetta gildir ykkur sem eru hérna í salnum og ykkur sem eru heima að hlusta á Rás 2 eða horfa á RÚV 2. Þrumudætur síðasta fyrir hlé 998 05. Ovium 998 04. Sötsi 998 03. Myrkviði 998 02. Og Falinn Gjóður 998 01. En nú dómarahlé og þegar við komum hérna aftur þá förum við í úrslitin. Eitt gott klapp fyrir alla þessa fínu músík sem við heyra hérna í kvöld. So I throw her off the deep end. I break it up between us. I can stand her, but not even at all. Why bother with all the people who can see we can all be free? So don't worry, just close your eyes and count to 3. Time I go with my friends bowling, but truth be told I kinda suck. There's something wrong with the glass that I'm holding. I go up to the bar and tell the bartender he needs to fill it up. So why bother with all the people who can see
Takk hérlega fyrir okkur. Herðu, áðan þá heyrðum við í fullt af lúðrum, það eru smávegis á lúðrum í þessu og þau tvö hérna, hún og hann, þau eru sem sagt, þau sögðu mér það áðan, eða ég spurði þau aðeins út í þetta, þau eru að fara að taka sko miðpróf, heitir það ekki? Jú. Miðpróf á óbó og í saxofónleik. Þau komast áfram á salnum fjórðakvöldið. Þetta eru Magnús Mattíasson sem spilar á bassa, Elín Margrét Gummistóttir sem syngur og spilar á óbó, Örður Ólifursdóttir spilar á gítar og syngur, Huginn Bjarki Ragnarsson spilar á trommur og Erpur Arnórsson á píanó og saxofón. Og hljómsveitin heitir Asbest. Gefum þeim góð klapp. Segðu mér, hvað viltu sjá? Ég
Takk fyrir okkur. En ég sé að hún farin að bíða hérna, hún Elín sem ætlar að spila hérna næst, hún frá Eyrarbakka. Er einhver frá Eyrarbakka hérna í salnum? Er einhver frá Eyrarbakka hérna? Herðu, hún komst hérna áfram fjórða, hún kom og var hérna fjórða undakvöldið og dómnefndin valdi hana áfram og hún hefur svona spilað fyrir fólk, kannski svona innan við 10 sinnum, sagður það ekki? Eitthvað svoleiðis. Hún heitir Elín og er Karlsdóttir en hún kallar sig Elín Óseyri. Okkur á Óseyri? Þetta er sérst sveitabærin sem ég er frá á Eyrarbakka. Einmitt, akkurat. Og þú ert 19 ára? Já, að vera 20. Elín Óseyri, gefum henni gott klapp. Síðan heitir næsta lag 5 og hérna er örugglega uppáhaldslagið mitt sem ég samið. Ég veit ekki hvað ég var að hugsa þegar ég samdi þennan texta en þetta er bara eitt af svona kannski hjartnamestu hluti sem ég nokkuð tíma gert. Og já. Þú gerir mig að fífli, lætur mig vaka til klukkan 5 eftir þér. En það er alltaf þess virðis þegar ég vakna morguninn í örmunum á þér. Við lærum aldrei af mistökunum okkar, hrösum aftur sömu hindranir. Marblettirnir eru alltaf á sama stað, en ég finn ekki fyrir sársauka í þeim. Getum við spólað tilbaka á staðinn sem við kynntumst og kysstumst fyrst. Getum við prófað aftur að elska. Ég skal reyna betur í þetta sinn. Gefðu mér tækifæri á að elska þig. Ég skal sýna þér alvöru ást og allt sem þú hatar við sjálfan þig er ósýnilegt fyrir mér. Að vera í þinni nærveru er dásamleg upplifun. Ég sakna því að brosa svona mikið og þín snerting skilur eftir far á sálinni minni. Þú veist ég hef alltaf verið þín. Getum við verið eins og áður var, áður en himinninn hrundi
brosa. Gefðu mér tækifæri á að elska þig. Ég skal sýna þér alvöru ást og allt sem þú hatar við sjálfan þig er ósýnilegt fyrir mér. Gefðu mér tækifæri á að elska þig. Ég skal sýna þér alvöru ást og allt sem þú hatar við sjálfan þig er ósýnilegt fyrir mér. Takk fyrir. Já, þetta var hún Elín Óseyri frá Eyrarbakka. En næsta hljómsveit, hún er búin að keyra til þess að taka þátt í músíktilraunum nú þegar svona 1300-1400 kílómetra. Það er nú bara þannig. Þau koma frá Laugum í Reykjadal. Og Laugar í Reykjadal er sko lengra en Akureyri, eða Akureyri eins og þau segja þar. Og þau eru búin að keyra sem sagt, keyra tilbaka og keyra svo aftur og keyra svo aftur tilbaka. Þannig að þetta er svona, þetta er 2000, hugsa ykkur, keyra 2000 kílómetra til þess að taka þátt í músíktilraunum og þau sjá ekki eftir því. Þetta eru Einar Örn Valdimarsson, já þau eru frá Laugum í Reykjadal, sagði þið það? Laugar í Reykjadal. Einar Örn Valdimarsson spilar á gítar, Jónatan Smári Guðmundsson, Neumann, hljómborð, Jón Aðalsteinn Snæbjörnsson á rafmagnsgítar, Ellert Guðni Knútsson, trommur, Stefán Karl Ingvarsson á bassa og Ríkey Perla Arnarsdóttir syngur. Og þessi hljómsveit er búin að vera starfandi bara í svona síðan í janúar á þessu ári, stofnu til þess að koma hingað ekki. Einmitt, þau voru valin áfram af sal þriðja kvöldið og heitir Rán. Gefum þeim gott klapp. Áður en við tökum þriðja og síðasta lagi okkur í kvöld, þá langaði okkur bara að þakka ykkur fyrir samveruna og bara þetta er búið að vera geggjað ferli. En þetta er Rán.
Þessi hljómsveit, hún er sem sagt síðust. Ásthildur Emma Ingileifadóttir spilar á bassa. Þórhildur Helga Pálsdóttir syngur. Agnes Ósk Ægisdóttir spilar á gítar. Og Hraun Sigurgeirs á trommur. Síðasta hljómsveitin í músíktilraunum 2025 heitir Geðbrigði. Gefum þeim gott klapp. Seinasta lagi okkar í kvöld, það er í uppáldi hjá mér. Það heitir Þreytt, því ég er svo fucking þreytt í að vera áreitt. Er svo þreytt. Ég er svo þreytt. Er svo þreytt, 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 er svo þreytt að vera áreitt. Er svo þreytt, er svo þreytt, er svo þreytt, er svo þreytt að ekki í mér heyrst. Hataðu mig svo þú lætur mig vera. Hataðu mig, hvað á ég að gera? Þreytt á þér og þínum vilja. Við verðum að gínum ykkar einn. Sá sagðu réttur eftir réttur. Sá sagðu réttur eftir réttur. Hlustaðu á mig, ég vil þig ekki. Hlustaðu á mig, alls ekki. Föl og frosin er rótin. Þínar gjörðir ég innbrotin. Túlkar hvað sem er í þinn hag. Minn dómstag. Já, ég er svo þreytt. Þú eyðileggur mig. Já, þú eyðileggur mig. Þú eyðileggur mig. Já, þú eyðileggur mig. Já, þú eyðileggur mig. Þú eyðileggur mig. Þú eyðileggur mig. Já, ég er orðin og slæm til að tilkynna glæp. Ég er orðin og dösuð til að tilkynna þessi slösuð. Ég er slitin, loðin, fokkin og það mér þess að þú gerðir mér. En þú breystir mér. Þú eyðileggur mig. Já, þú eyðileggur mig. Já, ég er svo þreytt. Ég er áreitt. Ég er ekki í mér Já, þú fórst yfir strikið. Vitandi að það má ekki, vil ekki, skil ekki. Af hverju þú eyðileggur mig? Af hverju eyðileggur mig? Já, af hverju eyðileggur mig? Þú fórst yfir strikið. Vitandi að það má ekki, vil ekki, skil ekki. Af hverju þú eyðileggur mig? Já, þú eyðileggur mig. Og núna eyðileggir mig. Núna eyðileggir mig. Ég er orðin og slæm til að tilkynna glæp. Ég er orðin og dösuð til að tilkynna þessi slösuð. Ég er slitin, loðin, fokkin og það mér þess að þú gerðir mér. Þú breystir mér. Já, ég er svo fucking þreytt. Ég er svo fucking þreytt. Ég er svo þreytt. Ég er svo þreytt á þér. Veitingaðbrið, takk fyrir okkur.
Jæja, gott fólk. Hvað segir þið? Eru þið tilbúin fyrir verðlaunafhendingu? Og fer ekki vel ykkur örugglega ennþá hérna í sætunum og svona? Þetta tekur tíma, þetta er langt en þetta er skemmtilegt. Herðu, hérna þá ætlum við að fara í verðlaunafhendinguna og hérna Markus frá hinu húsinu ætlar að koma hérna fyrstur. Segir nokkur orð. Já, komið sæl. Mér langar að byrja því að ég ætla nú að koma og þakka dómnefndinni en áður ekki það að þá hérna ætla að biðja Ásu Hauks að koma. Hún hefur haldið utan þetta verkefni fyrir okkur í hinu húsinu. Ég ætla að biðja hann að koma hérna til mín. Hún er hérna Ása. Já, Ása er eiginlega svona, hún er svona svolítið hjartað í músíktilraunum, búin að vera bara mjög lengi. Sko Ása er búin að vera með okkur og haldið utan þetta verkefni í einhver 24 ár og hérna hún hefur sett svona sín fingraför á þetta verkefni með sinni fagmennsku og ástríðu og hérna eins og þau kannski tekið eftir þá hefur hérna músíktilraunir breyst. Við höfum gert alls konar, við erum búin að pröfa öll hús borgarinnar, við erum búin að vera í Hafnarhúsinu og Tjarnarbíói, Austurbæjarbíói og Loftkastalanum og ég veit ekki hvar og hvar. Þannig við höfum gert alls konar tilraunir, endum hér og hérna Ása hefur líka komið að erlendu samstarfi sem er náttúrulega skiptir hljómsveitirnar mjög miklu máli, það er að segja að fara erlendis. Á bakvið það er náttúrulega heilmikil vinna, bæði að undirbúa og fara síðan með böndunum út. Þannig að Ása á líka hérna útlitið til dæmis á sviðinu hérna og hún á líka allt sko skipulaði hérna baksviðs sem skiptir náttúrulega mjög miklu máli. En það sem að mér þykir samt kannski vænstum að það er að hvað hún er í góðu sambandi við unga fólkið og á mjög marga vini og það þykir mér og okkur í hinu húsinu mjög væntum. En Ása, takk fyrir þessi 24 skipti og gangi bara vel til að segja einhver orð. Ég vil hérna hafa svona smá lokaorð. Þessi 24 ár hafa verið ómetanleg. Ég hef unnið með þúsundum þáttakanda hérna sem allt er svo almennilegt fólk og ég teli mitt að það sem að gerir gott samfélag, það er, og nú er ég að tala kannski til þeirra sem ráða í landinu og bara út allan heim, grundvallaratriðið er menntun og menning sem gerur okkur öll svo mennsk og þá held ég að heimurinn yrði betri. Og ég vil þakka öllum unga fólkinu í gegnum árin sem að hafa verið leiðarljósið. Takk. Ása, hérna, heyrðu, við ætlum að bjóða, Apótekið ætlar að bjóða þér út að borða með þér og þínum. Það er 7 rétta. Takk kærlega fyrir. Heyrðu, en þá er komið að því að fá dómnefndina upp og þakka henni fyrir. Það er Árni Matthíasson, Arnar Eggert Thoroddsen, Hildur Guðný Þórhallsdóttir og Hildur Kristín Stefánsdóttir, Hrafnkell Örn Guðjónsson og og Sóley Stefánsdóttir sem er með okkur líka. Það er ómetanlegt fyrir okkur að hafa þennan hóp ár eftir ár og sitja hérna öll þessi kvöld á þess að fá greitt fyrir það. En Apótekið ætlar að bjóða þeim út að borða 7 rétta máltíð með mökum og hérna við viljum að bjóða þeim líka oft í sund, fullt af sundmiðum og bara enn og aftur fá bara neyingu, er það ekki? Bara takk fyrir okkur. Mér langar til þess að bæta í við, hann var að tala hér Ása áðan, að því að Ása á okkur líka. Hún hefur haldið utan okkur og pínt okkur
Þannig að við þökkum henni alveg sérstaklega. Takk. Já, þetta magna fólk og æðislegt að þau skuli vera með í þessu ár eftir ár. Það er ekkert sjálfsagt, ég veit það. Herðu, en þá bara förum við í einstaklingsverðlaunin og það er við byrjum á söngvaramúsitilraunina sem að fær Sjúr beta hljóðnema frá Hljóðfarahúsinu og hver er komin til þess að afhenda þau verðlaun önnur en Sigga Beinteins? Hann er eitthvað svo hár, þessi mikrofón. Já, hann er svolítið hár. Við færum þetta bara svo eftir í lagi. Já, góða kvöldi. En Sigga, ein spurning, þú varst ekkert í músiktilraunum? Jú. Þú varst í músiktilraunum? Ég var í fyrstu músiktilraunum. Bíddu, var það 1982. Meinvillingarnir? Já. Einmitt. Það var bara... 82, maður. Og ég bara hvet alla sem eru í músík og í tónlist að halda áfram, aldrei að gefast upp. Því að bara í alveg tala. Ég byrjaði, mín fyrstu skref voru einmitt í músiktilraunum með þeim fyrstu sem ég tók og leiðin fór hratt upp og við bara eftir þessa keppni. Því að 2 ára setna var ég komin í Vertu ekki að plata mig með Bó og Björgun og HLH. Það var bara svo leys. Svona gerist þetta í músiktilraunum, það byrjar allt í músiktilraunum. Heyrðu, já, ég á að veita velum fyrir söngvar ásins. Býtum við, þetta er bara, Og ég aðstofaði eitthvað. Þetta var flott að fá velunni svo Sjúr beta 58, þetta er bara, já takk. Þetta er besti mækin, bara ég syng alltaf í svona. Heyrðu, söngvari, rappari músiktilraunanna, já, fær Sjúr beta frá Hljóðfarahúsinu og söngvarinn er Lára Björk Hall, gaman sér. Lára Björk úr hljómsveitinni Gammósíu. Gjörðu svo vel. Innlega til hamingju. Stillið ykkur upp saman svo máttu segja, svo verður að segja eitthvað. Já. Bara takk söngkennarinnir mínir sem hafa hjálpað mér í gegnum tíðina, Og svo færði númerið, skiptið þetta á símanúmer eða duett og svona. Já. Gefum þið gott klapp. Að sjálfsögðu gerum við það. Til hamingju. Þá er það gítarleikari músiktilrauna. Hann fær 30.000 kr. úttekt frá tónastöðinni og Óskar Logi úr Vintage Caravan ætlar að koma að afhenda það. Ég var að hlusta á Óskar Loga að spila Deep Purple bara í allan daga heima. Já, einmitt. Hann er að fara að spila Deep Purple hérna í Eldborg og Hofi með sínum mönnum. Þið kepptuð Jú, við kepptum undir nafninu The Vintage árið 2009. Það eru 17 ár síðan. Það var skemmtilegt sko. Þá einmitt vann ég þessi næstu velun sem ég ætla að afhenda og mér þótti rosalega vænt þetta á sínum tíma, mann ég. Þannig að ég vil bara líka segja að músiktilraunir eru ótrúlega mikilvægt fyrirbæri og ég veit að þetta var erfitt val í kvöld, mikið af frábærum gítarleikurum og að spila gítar er rosa gaman. Það er bara svoleiðis. Þannig að ég vil bara fá að þakka ykkur fyrir að spila tónlist því að tónlist er gaman! Það komið að þessu, gítarleikari músiktilrauna 2026. Má heyra? Það er engin annar en Stígur Grendal Sævarsson, Brenninetla. Gjörðu góð klapp! Já. Stígur Grendal Sævarsson úr Brenninetlu, gítarleikari músiktilrauna 2026. Strákar, þið verðið að stilla ykkur upp saman fyrir mynd. Og klappið fyrir þeim á meðan.
Já, bara takk fyrir mig og ógeðslega gaman að fá að spila hérna í kvöld. Til hamingju. Og áfram höldum við, þá það bassaleikari músíktilrauna. Hann fær líka 30.000 króna úttekt frá tónliststöðinni og til þess að afhenda þau verðlaun kominn Kristján Páll Kristjánsson úr Of Monsters and Men. Sem auðvitað ein af sigursveitum músíktilrauna. Hárrétt. Herðu, bassaleikari músíktilrauna hún Úlfhildur Júlía Stephensen. Úlfhildur Júlía Stephensen, já. Gaman síðan. Gefum henni gott klapp. Og mikrofónin þinn. Takk æðislega fyrir. Takk Guðjón bassakennari minn. Takk fyrir. Jæja. Og við höldum áfram. Það er hljómborðsleikari músíktilrauna. Hann fær líka 30.000 króna úttekt frá tónliststöðinni. Og já, það er þetta veður, þetta, sem ég sagði, leiðinlegustu músíktilraunir sögunar veðurfarslega, sko. Maggi Kjartans úr Trúbrot ætlaði að mæta hérna, en hann á heima upp í sveit og hann komst bara ekki. Þannig að Steingrímur Tík sem að afhenda önnur verðlaun hérna eftir, hann ætlar að afhenda þessi verðlaun líka. Steingrímur úr Moses Hightower og hann hefur líka verið að túra með Of Monsters and Men heiminn. Og hvað heitir aftur hljómsveitin? Þú varst allavega einu sinni hérna, þú komst að keyptir að minnsta kosti einu sinni. Hljómsveitin Ókind. Ókind auðvitað. Ég á diskinn. Þú ert í mjög svona exklusívum hópi þar. En mér mikill heiður að fá að vera einhvers konar Maggi Kjartans hér í kvöld. En það mér ekki síður gífurlegur heiður að fá að tilkynna hérna að hljómborðsleikari músíktilraunanna Baldur Þórarinsson í Földum Gjóði. Baldur Þórarinsson, Fali Gjóður. Steini, er einhver svona heilræði eða eitthvað svoleiðis? Takk fyrir. Engin heilræði og takk fyrir. Takk fyrir. Herðu, þá það trommuleikari í músíktilrauna. Hann fær 35.000 króna úttekt frá hljóðfærahúsinu. Hljóðfærabúðurnar hérna í Reykjavík hafa verið mjög svona miklir vinir músíktilrauna gegnum tíðina og trommaraverðlaunin afhendir Valgeir Skorri Vernharðsson sem starfsmaður músíktilrauna, sviðsmaður og sigurvegari músíktilrauna. Já, góðu kvöldi. Gaman að vera komin og fá að tala í mikrofón hérna í fyrsta skipti. Ég held að budgeti kláraðist eitthvað á Sigurbendir. Herði, ég komin hérna til þess að veita trommara músíktilrauna. Ég fekk nú aldrei þessi verðlaun. En systkini mín fengu söngvara og bróðir minn gítarleikara. Þau nutta mér svolítið upp úr því, annars slagi. En trommuleikari músíktilrauna, maður sem ég þurfti að þrífa blóðið að þessu setti hérna fyrir nokkur dögum, Andri Eyfjörð, Myrkviði. Andri Eyfjörð, Myrkviði. Geggjaður trommari. Ég vil segja takk við foreldra mína fyrir að nenna að hlusta á lætin í mér og líka til trommukennara minna, Einar Skeving og Matti Hemstokk og já, bara og dómnefndarinnar og
Takk fyrir. Þá er það Raf Heili músíktilrauna, það er 30.000 kr. úttekt frá tónastöðinni og til þess að afhenda verðlaunin er komin úr Guðs Biggi Veira. Já, krakkar mínir, rafmagn. Rafmagn getur verið nytsamlegt. Það er hægt að nota rafmagn til að rista brauð. Og svo er náttúrulega hægt að nota rafmagn til að búa til gæsahúð. Mér finnst það alveg skemmtilegt. Og svo líka ef maður fer óvarlega með rafmagn, þá getur maður komist í stuð. Það er líka skemmtilegt. Þannig að stuðboltinn kvöldsins. Herru, já, hann fær hérna líka smá svona leyniverðlaun, það er svona hvatningaverðlaun að stinga þessu í raunverulegt samband við raunverulegt rafmagn og þetta er svona vaspfilter, þetta er svona meira svona lukkugripur kannski fyrir suma sem eru í tölvunni. En rafheilinn, stuðboltinn, er Lára Rún Eggertsdóttir. Lára Rún Eggertsdóttir, rafheili músíktilrauna. Til hamingju með það og allir að stilla ykkur upp í mynd. Já. Takk fyrir. Takk hjá. Þá er komið að viðurkenningu fyrir textagerð á íslensku. Nei. Breytum því aðeins. Við ætlum að fara við skulum fara bara í það. Það er viðurkenning fyrir textagerð á íslensku og Steingrímur Tík kemur hérna aftur er nýbúinn. Það er bókagjöf frá Forlaginu. Þarftu einhverja aðstoð við þetta, Steini minn? Ég er með þetta. Ok. Og þetta er bara ég aftur. Og það er mér sannarlega heiður að tilkynna að verðlaun fyrir textagerð hlýtur Myrkviði. Já, Myrkviði, textagerð á íslensku. Er hægt að fá að sjá textan ykkar einhvers staðar? Er það einhvers staðar á netinu? Nei, bara þegar við gefum út. Já. Þá er hægt að sjá þetta allt. Hvenær er alltaf að gefa út? Við erum að fara að taka upp einhvern tíma bræðum, sko. Já. Hanna. En ætlar að segja eitthvað við? Bara, takk fyrir. Þá eru það höfundaverðlaun FTT, það er félag tónskálda og textahöfunda og það er 200.000 kr. verðlaun. Og Andri Ólafsson ætlar að afhenda þau verðlaun. Hann er búinn að vera hérna svona, hann er á baku tjöldin, hann er með Steingrími Tík, náttúrulega í Moses Hightower. Lávarður Látíðninnar, bassarleikari og söngvari og textaskáld og allt mögulegt og verkefnastjóri í músíktilrauna. Get ég bætt einhverju við? Er það eitthvað sem þú vilt bæta við? Varamaður í stjórn FTT. Einmitt. Og sem slíkur þá er heiður að tilkynna að höfundaverðlaunin fá Út um allt og appelsín. Út um allt og appelsín, já. Út um allt og appelsín. Strákarnir að norðan. Laugar í Reykjadal. Það borgaði sig að koma að norðan, keyra í heila vinnuviku. Gefum þeim gott klapp. Er eitthvað sem þið viljið segja, strákar?
Segðu eitthvað. Takk. Þá það, já, þá eru þessi einstaklingsvelun bara búin, þeir eru komin. Og þá er það fyrst hljómsveit fólksins sem var valin í símakosningu. Fáum hérna á svið Elínu Hall. Kepptir þú, Elín, í músíktilraunum? Já, Óli, ég gerði það fyrir 10 árum síðan. Fyrir 10 árum Já, síðan? já. Og þú ert nýfædd? Já, nákvæmlega. Nei, time flies, sko, when you're having fun, sko. Já, mikill heiður að fá að koma hérna upp á svið. Ég fekk engin verðlaun, sko, þegar ég keppti í músíktilraunum, þannig að þetta er svona... Kepptir undir eigin nafni eða í hljómsveit? Nei, ég var í hljómsveit, sko. Hvað hét hljómsveitin? Hún hét Náttsól. Já, auðvitað. Já, þetta kemur. Það eru lög með Náttsól á streymiveitum. Ekki tjekka þeim. Mjög gott, mjög gott. Já, takk fyrir. Mjög það, gott. Ef að halda áfram. Það er mikill heiður að fá að afhenda verðlaun fyrir hljómsveit fólksins og ég ætla bara að opna þetta strax. Hljómsveit fólksins árið 2026 Gammósýr. Hljómsveitin Gammósýr, hljómsveit fólksins, símakosning og músíktilraunum. Fullt af verðlaunum. Já, það má alveg klappa og svo viljum við mynd. Við viljum líka fá mynd. Elín, ef þú vildi vera svo væn að stilla þér upp þetta með þeim stúlkonum. Sko. Gammósýr, gefum þið gott klapp. Til hamingju. Jæja, herru, þá er það þriðja sætið. Hvernig var þetta nú allt saman? Já, ég að leita hérna. Ég að leita. Herru, þriðja sætið, það koma hérna úr hljómsveitinni Geðbrigði, Ásthildur Emma og Þórhildur Helga úr Geðbrigði afhenda verðlaun fyrir þriðja sætið. Sigurvegararnir frá því í fyrra. Jæja, góða kvöldi, ég er Ásthildur. Ég heiti Þórhildur. Og við erum helmingurinn að Geðbrigði og við fáum þann heiður að fá að taka þátt aftur í þessu að vera með, svona í þessu fallega umhverfi sem músíktilraunir er og við fáum hann ekstra heiður að tilkynna ykkur þriðja sætið. Alright. Ætlum við að gera framvíslega? Og þriðja sæti, já. Lára! Já, það er Lára sem er í þriðja sæti. Takk fyrir. Bara, já, ég veit ekki hvað ég að segja. Bara, takk fyrir. Já, stundum þarf ekki að segja neitt voðalega mikið. Ég hef nú hérna leitað að gögnunum mínum hérna. En þá er það annarsætið. Það eru Agnes, Ósk og Hraun Sigurgeirs úr Geðbrigði afhenda verðlaun fyrir annarsætið. Gott kvöldið músíktilraunir. Og þvílíkt kvöld sem þetta er búið að vera. Það er svo sannur heiður að fá að mæta aftur, jafnvel þótt að sé bara að spila nokkur lög og
afhenda verðlaun. Við þekkjum öll 4 tilfinningarna sem fólki hérna í hliðina hvernig þeim líður. Og spennan magnast enn meira. Því nú komið að öðru sæti. Músíktilraunar 2026 sem Brenninetla. Annað sætið Brenninetla. Brenninetla, annað sætið. Og hljómsveitin fær 15.000 kr. úttekt í 12 tónum og 20 hljóðverstíma með hljóðmanni Adam Murtoma í Kaiku Sound. Og það nú hægt að gera ýmislegt á þeim tímum. Ef að klappa fyrir þeim með að vera að mynda. Og þriðja sætið fær já, fyrirgefið því. Ætlið að tjá ykkur eitthvað örlítið. Takk fyrir okkur. Þetta fólk það kýs að tjá sig bara með músík fyrst og fremst. En hérna, þriðja sæti það er ljósmyndataka og eftirvinnsla hjá Gunnlaugu Jónu Rúnarsdóttur ljósmyndara. Það er alltaf, þegar maður byrjar á einhverju, þá er alltaf gott að taka flottar myndir. Og svo er líka 10.000 kr. úttekt frá 12 tónum hérna í plötubúðinni. En þá er það fyrsta sætið og fyrsta sætið það er 20.000 kr. úttekt hjá 12 tónum og líka er hljómsveitinni búið að spila á sumartónleikaröð 12 tóna, koma fram í stúdíó RÚV í sjónvarpinu á RÚV, spila á Aldrei fór í söður sem er bara núna páskana. Sigursveitinni verður búið að bara skreppa til Ísafjarðar næstu helgi og spila á Aldrei fór í söður. Og Sigursveitinni verður búið að spila á Iceland Airwaves og svo er það gjafabréf frá Iceland Air til að taka flugið út í heim og Hitthúsið hefur farið með Sigurhljómsveitinnar undanfarin ár á tónlistarhátíðir einhvers staðar út í Evrópu. Og svo eru 20 hljóðverstímar ásamt hljóðmanni í Sundlauginni, hljóðverinu í Mosfellsbæ. Og eru tilbúin í það? Steinþór Einarsson sviðsstjóri Mýr sem er menningar- og íþróttasvið Reykjavíkur ætlar að afhenda þessi verðlaun. Og ég ætla ekki að spyrja þig. Já, komið sæl. Ég ætla ekki að lengja þetta mikið meira því þetta er búið að vera langur dagur. Ég ætla samt að fá að nota tækifærið og þakka öllum bakhjörlum, öllum stuðningsaðilum og sérstaklega nefna Iceland Air og RÚV. Síðan vil ég fá að þakka dómnefndinni kærlega og ekki síst öllu starfsfólkinu frá hinu húsinu sem hefur staðið vaktina allan þennan tíma núna og þér líka Óli Palli og það stefnir meiri sé að þú komist heim í kvöld. Það er verið að fara að opna núna klukkan 10. Það tekur eitt úrslita kvöld, það tekur jafn langa tíma og leiðinda lagið að ganga yfir. Byrjaði eiginlega klukkan 5. En sigurvegarar músíktilraunar árið 2026 er Falinn Gjóður. Falinn Gjóður, Sigursveit músíktilrauna 2026. Glæsilegt. Jæja, Falinn Gjóður. Strákar, þið eru komnir á blað. Já. Með öllum hinnum, Sigursveitunum. Heldur betur. Heyrðu, takk kærlega fyrir okkur. Hérna í lokinu vil ég fá að segja, við tökum svona tjant. Þegar við segjum Falinn, þá segir þið Gjóður og svo segir við svona kjú, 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 kjú. Ok, Falinn. Ok, búið. Heyrðu, bara takk kærlega fyrir okkur.
Strákar, standið þið hérna aðeins lengur, gefið þeim gott klapp. Þetta er sigurvegarar músíktilrauna árið 2026. Falinn Gjóður, takk fyrir komuna, takk fyrir að hlusta og horfa þeir sem voru heima að hlusta á Rás 2 eða horfa á sjónvarpið. Sigurvegarar 2026. Eitt klapp í lokin og góða nótt, takk fyrir, sjáumst að ári.